Ka chi hian to li kiheina lang lang ai o ging dai ta na pha in. Mipi ho jouse sun pha. Pakai aphai. Pha jousen. Amen. Eiho Pathen apha pen e. Anom e na insung mi kikima hitia Pathen i vahchoi khom ahi. Anom behseh in. Hiche lai kadin sanga insung langa khu taona puma lang hi in ngai khu anom dan khu. Mi 40 50 in ataopi lam jong khu kihe ji lou ahi. Akichai lam kihe ji lou. Lang hi ki-enjoy ji. Anop ji dan khu ajim lou. Tun jong damlou jat ham insunga eingah uvin, itobang phat in lhun den ding ihepouvin. Hijongle Pathen in tuni chana gal kun thei a eikoi jing nalai jeh uvin Pathen kathangvah in. Tuni hi phat mang ding hi Doctor Hegin kadeisah u le. Ka contact u ahi khat theilou phat chun, kei chu in nom khum uvin. Kei hi Monday nilhah la khun ga tanga pastor ho toh kihoulim da kakigot le. Tuni hi Doctor Hegin alou le evangelist pa hiding kati le. Amani ana kilem han lou phat chun kei in mo asei uvin hijongle Pathen thu chu kigin lou ti um thei pon na. 24 hours a chu gal sat dinga kigusa ihi jeh u chun. Thil dang sei ding kihi lou jeh chun henge ka o jong asoh jou pon, kalal jong kalal lheh in. Hijongle hung ding mai nge ta chu. Nangho jouse mu ding jong kanom in, kipa thu jong kasei nom in. Keiho jong kakipah mama uvin. Nangho taopina jal le, nangho kithopina jal in tuni chan hi kichol louvin, Pathen in eiumpi uvin, aning khat na hin, alhachapa le kei le ka team ho jong gal sat thei in eina koi jing uvin. Counselling ho jong hi nivei lang hi kibol kim thei talou a, Monday langa jong chu ana kibol ahin. Ajeh chu athei ta pen u le ama pen u hi i counselling bol u jong hi ama u. Mi ho hi khamtheina ho hi atam chan le apengthah lou atam chan a hi keiho dingin gal sat anom e. Gal ati ti vang ahin, gal ti chu, eiho hita mi khat toh ikidou hi kin gal lenpen khat in jong kana koi in. Ahile gal, gal iti a, Satan gal iti, Pathen hi ti hin, ana kihou tho in. Satan hi umlou tobang hin akigel in. Christian kihitai pi Satan umdam ti bang hin akigel in. Ahinla la, aum dan dan chu, isung uva lut in, eipat uvin, eibol uvin, eisungol uvin, na lamlen dunga vah lele jong umin, akhama lum lele jong umin, akina, ajinun, ajipa thang umin. Khatvei lang nupi khat ajipa tha chu. Itin natham kati le, chamkona lol kasat chu tanja. Naosen akipoh kit nalai na. Aish. Hitia chu igel le, kathanop dan ti chu la dol kiban sang khona bai e ti. Bai that chu. Nupa kithatona ding jong hahlou. Loi le pai kithatona ding jong hahlou. Doi laiya kiboltona ding jong hahlou. Hichu chapona chu Satan natoh hi chu. Ahile tuna Christian a kapena, Kuki chanu kahi a, Pathen in hiche nam a dinga eina koi ahitah le chun. Tunia chu kei hiche ni thum lang ahitai Pathen topic eipeh nahi. Tuna kei hi gal sat ding kahi. Ka gal dihtah chu, iti dana chu ka gal chu Satan chu umlou dana, iti ham, kimanmanna chu kidoudouna chu hijongle. Tahtah kichol louva, kakidoupi mongmong dinga kagel hahlou. Na, kitao ji Pathen koma chu kilhai jia, thahatna, phattheina. Hiche phattheina ho channa ding le damna ding le, kipa thuseina dinga bou Pathen chu kinei chu. Atam, a person tamjo chu. Ahile Satan ho chu, ta jong, khat le ni jong, eitoh na bang um le agel di chu. Pathen ho te pi thilha sanga um da ham tin kagel le ta. Ama le ama kilhem a lungmong ta gal sat louva um jong um diu. Hiche jah a hi ilungmon jiu le, igal um lam ihet lou jiuva ama hin eilunkhum gam u ta. Kathang atom dan. Hiche kan geldoh thah beh a, athah beh a, pan la ding le hiche Satan gal sat dinga kahung kigon a. Ahile Satan gal sat ding hung kigo leu chun. Tahsa langa ichate sepai lamkai, mi toh kidou le gal sat ding tina hi chu. Sum lo mai mai a chi hilou chu me. Hilang khun chin chi bol na tiu le bol dinga chu gal kun hi chu ama chu. Ahivanga chu ikipapiu chu na. Ahile Satan gal sat dingin hung kigo le chun insung miten amau chu la. Hiche hoitah in thah gel u te tuni hin na. Hiche bou sese a tou ding jong chu kalunga mai tan. Hiche kapohnat tah khat ahi. Hia chu hiche thu hi Monday nilhah le mipi lah sei ding kakiphalam in, ima hilou akihi in. Monday nilhah le pastor ho cheng cheng koma khu isei le mi, amun ahet them jiu chu Pathen het, ipi ham study nei Pathen heng ana hi jiu va chu. Thoh chu bep ma pen ding kati le Pathen in phasah ahin tin. Tuni hin hiche lai muna seikhom utin, chomkhat gelkhom utin. Amasa chung chun, na Pathen hou hi athi bangin nahou uvin, na Bible u hi athisa tabangin nakichoi lele uvin, athusim ma laiya kapi dam laiya, kapin pasi adudan, changmai adudan ti tabang khat na. Ahi chu pou chu isei uva Bible hi, o, Jesu chu leiya nahung laiya chu, Rome sepai hon ana tha uvin tin, Calvary cross a ana khat be uvin tin, Rome sepai hon jong atha lou pi, chang hoi jou jou isei kit u chu. Pathen chu thi thei ngap louva. Rome sepai ho tha thei mai mai Pathen hilou pi a. Rome sepai hon atha lou pi chu. Eiho lhagao huhhingna ding angailu jeh a, alhagao alha a. Leinoi langa che a, thikhol khoa um ho kakimupi a. Chea chung thoudoh kit hi bou chu. Ahi chang khu Rome sepai hon atha tabe a ikihilna lam uva, chapang ho hi Rome sepai ho chunga lunghang u chu. Meitei nupi khat jong alunghang e ati. Heroes ti lui re, ati chu. Athi chun alunghang e, ati chu. Film chavat le kipah, kipah jeng. Athi phat na chu lunghang. Thi theilou Pathen inei u chu. Amen. Tuna kanei hingjing Nazareth Jesu hi athi theilou. Pathen mi ngailutna le Pathen loupina chu. Athi ho koma jong athi puma che a. Ahing ho koma jong ahinga hunga. Thempu themgao ho leiset a thilsem ho chunga jong athua jong vai ana hop ma. Bolmoipi anei jong. Anop le hamboh ahamsah, anop le song ahamsah. Anop le ganhing chikim ajah thei a. Hiche Pathen chu inei u living God, ahingjing Pathen hichu la. Amen. Kakipah ji dan, kakison ji dan. Pathen kathangvah ji chu. Adeh dan nikhat ni twi kang lengpa imat u chu. Kakipah tame. Ajeh chu Henglep gamlanga lou khat jong hi mun in akai intin taona kagaman hon chu evangelist pa toh. Alet dan dan chu taha kai be kile nu lou hi kichai ding am hi chu. Aling jo hi. Chua chu akhila dunga chu kadin hon a taona kaman hon chu. Ala nikho khat teng le hiche hi phatchetna Pakai neipen ne. Koipa ham phatchet le hung in ti taona nahung man hon chu Pathen in asang tai nahung ti pon tin. Athil ho mama chun nahung tao hon in bol taponge hung ti ding kiphong le ti hi chu. Akidan dan jan ni mun kaina khat pa jong kanpui pa in. Amdan hi a, athipa hi hang lou ahi tiu chu, ahang khat na me tiu chu pasal khat. Chu gulpi sampi ho kimu kathat kakicha poi tha ne ta ho hang dan. Ama chu um talou chu lou bou a chu. Ache pan pui pa na chu ama chu pui kha ati dan. Akidan dan chu na. Keihon ahang lou iphin lou hon katham ji pouve ti chu. Ala chi mun a kai ho jong. Hiche va hichan geiya gal jou le ijakai hamsah thei le suchil thei chu Pathen hi bou chu. Ala thilha umpoi tiu le chi chu itahsan lou le iti di ta. Tahsan da tau te le kiti thei pon chi va akijam gei agu. Ham in iti va ihamsah u le ipon. Ama tah hunga, alip doh a chu ipi toh lai kanam ham ati chu. Ala thu idoh uva chu. Hiche lou susi jing kei sampi na lujang tah kakap keh le kati ati chu. LG changa. Kati chai chai chu lou a chu hung na pan kai tai ti chu. Aga phin chu thilha chu hichu. Ama chu nadam sungin thilha umpoi ti thei ta hi ve ta. Um hichu u. Amaho jong hi Pathen in mun apeh u chu, amun apeh u chu. Tahi mi khat, tua bol hi tampi tah hung kitaosah uvin. Khat pa hin, a inkoma pat lah hi, gari battery, ahilou le pi battery ham ni hi asun lhah chu. Acid khu bottle ni asun lhah le. Tahi ama hi bol hi chu, tahi, ati chu ho hi, Phah hen hung jeng, kihe thei chu. Ahivanga chu aphah pa chu atui um di chu ama hi na. Atui um dingin chu chu jun lha di a. Ahung phah chap chap mai taona hung pai intin. Hiche hi Jesu mina kha de kati hon a kataopi hon chu. Amaha chu um ji dam thu thu ahivanga chu abol chu kichol lou chu lunghang mong mong chu. Ipi lom lom hoilai ipi na chi nen vela si pat um hiding ahin. Hiche tui kau ho natoh ahi bouve kati hon le. Ka inkoma chu battery bom ni kasun chai hi chu. Ahet lou chu pah lai a chu aga sun lha chu. Achu chu amoi ko hem hum mai thei lou na, amau chu. Hichu ipi jeh a isem tile, thilha um poi, Pathen in thilha jong chu umna dia apeh chu. Kom apeh a, si lah, pat lah apeh chu aum tina ahi chu. Hichu a chu lamlou tah naga phin a naga tohkha le aman nang nan tohkha thei tina ahi chu. Nupi khat nu jong chu angol thim tan. Hoiya hung kipan nem kati le, Aihol e kachen. Si lah chun gotoi hoitah khat aum e ti chu. Kalah gol le kakhup chan chan hin si nao e a chu kanoh e ti chu. Sat ding le sat lou ding kasat ka, kavet le gotoi chu kaduchat ti chu, len jong ahipoi ti chu. Katoh a kaga sat chu, asat tan tan a chu, akhong sih dan a in hung lhung lal ding chu. Achu taona mun hung lhung in, kaman hon in ahile. Ahung in, kachanu, kadeipi nu khat chu, acham chu bang hem chun asat tan e, ati chu. Ama mama chun akisei chu, achu tahsan ding, tahsan lou diu. Asei chai chai, kili chai chai, dam a thoudoh ta chu la. Ala sia chu gotoi khat chu gala hi jong le ipi ti ham na. Athilha jong chun atahsanna chu avetna, asuhboi u tina ahi chu. Hiti tobang a chun, imelmau hi among mong e Satan hiti hi, ihenauve ahivangin Satan dou dingin khat cha chai kon ngap cha hi. Satan dou a kon ho hi imauve. Tua hi hepa hin nampi dinga Satan adou hi chu. Hiche chu ulta la ngai ledoh piu le nam ngailu lou thal kap lou tai koi. Mi khat ha kap ma kakap chu nam ngailu hilou hi chu. Anam mi tampi tah thi ding chu ama nom hih ve ta. Ahile Pathen in lhu eipeh u chu, tahsan chate hi imelma lenpen u Satan ahi ti het ngai. Hiche Satan chun iphattheinau le ima jouse hi eichu got jeh uva chu, Pathen in kachaten kei neibel uvin lang, tahsan a dou ding gal ho jong kin nadoupeh nang ati kit chu. Hichan geiya chu clear a eihoupi jongle kinom lou. Doctor Hegin jong hospital langa, adammo khut le keng horai a, an ho kavet le, kamuda leu chu. Kakichat val, kati, se acha toh kitho horai a, doctor ta mi khat kare. Aji ti jong imu thei ji mong mong ahi ta. Noptah kichol a, ne thei tui tui na, ajinu jong doctor hi chu, nomtah va le le thei hon chu. Ipi tile Satan gal chu dou a, Satan douna dinga chu lekha jih a, Satan douna dinga chu natoh a, Satan chu chuti lunghan a, ahile anung ama sopi u le nao tampi keiho chun, iti dan a ama chu ka support thei lou ham kati. Doctor hi chu kakipapi lheh u chu, Satan gal adou chu kingainom lou. Don hih ne tu, akhuti le, napen vanga chu, athisa tabang ne chu Satan nadou thei lou le. Nagal nakihet louva, namelma nadou lou le, thisa tabang nei bouve. Gal kipat tila meithal neilou ho tabang chu ibouve. Kadoh soh kei hon kei le evangelist pon. Ameithal nei chu kadoh hon, amu jong kadoh hon. Kinepna ding mal khat jong umlou. Nam lamkai ho jong. Jan nila jong athi mang kalung ahalin kakap leuvin. Ahung jouse chu khat chacha ahatudoh a mailhai khat chacha umlou. Mol deh a chu insunga hi kakitun uva. Touna thei jong hilou insung, anop ma nop mo ahivang a chun. Katou khom uvin, kabon uvin, katao khom u chun. Kamai u abon chang ken adup min amun soh kei. Tu lang lang vang pumpat na pah lhagam tauvin kipa me. Hapa behseh uvin keini umna lam jong ahe gam ta hih uve. Amai u amun lai uva chu achang chang a jong jan jong le baro long lhailut u, pung khat long lhailut u. Khatvei hi khut khat hi ha non hung kino kit le kisang a tam i kingailut diu chu. Tuni hin amu jong atam tan, acham jong atam tan. Hichun ami neocha cha jong ikisong gam tauvin. Pathen sangin isun u atam jo tan. Tahsan chaten ihon na min vang Jesu song utin dalha pou. Jesu haimil pou te, hallelujah. Eiho hi Pathen in ibonchang keiva Christa sepai dinga eina kou uve. Hiche nam mite chu ihiuve. Nangin Jesu nanei poi, Pathen houlou kiti le ima diu. Ima soh kei diu chu. Akhuti le nama thei le ibon uva Christian ihiu chu la. Christian ihi soh kei u le hon gal inei u chu la. Igal lenpen u chu koi ham tile Satan. Hiche Satan dou ding chun kigo soh kei leu hen, tahsa eidou ho jong abon a Hepan eidoupi diu ahi. Vantil janial inei uve eiho toh kitho ding. Eiho don dingin Pakai in eikoipeh nauve. Lungkham pou hite. Tuchan in jong eidon in, eiveng uvin, eiumpi nauve. Hallelujah. Hiche hi tunin athah tah a igel khom diuva kahin deisah ahin. Pathen eiman kama Pathen lekhabu thenga ana sim u hite. Tulai a kihal hi sothim le imit jong hi amal doh jin. 12 na, 12 a pat chun sim a. 12 a pat na. Sese, 18 chan. Ephesi bung 6 chang 12 a konin ana sim ute, Ephesi bung 6 chang 12. Ajeh chu eiho tahsa phe le thisan toh kibon ihipouve. Pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ahiuve. Hijeh chun nikho phalou nia nalethuh jouna dingu le ijakai nabukip sohkei jouva nadindet theina dingun Pathen galvon chengse panun. Hitichun thutah in kong kigah un, chondihna ompho kia un, chule gotsa chamna, kipana thupha kengchot kiseuvin dingun. Chucheng chunga chun tahsan lum panun, agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse chu nasuhmit jouna dingun, chule huhhingna lukhuh chu kilah un, lhagao chemjam panun, Pathen thu chu taona jouse le thumna tintang toh thon, aimati chanin lhagaovin tao jingun, chule hichana ding chun mithengte jouse dingin thohhat le thumna jouse thon, hichea chun kiging jingun. Chan chu. Thank you. Kipa me. Abung achang nahet nauvam? Oh, kipa val jing. Hichea hin, athah beh in hiche Pathen galvon thu jong hi ana kisei jingin, akihe jing nan, akisimdoh jing nan, hijongle athah tah a pan ilah ding dan u le athah tah a ikigot ding dan chu ipi ham tile, ajeh chu eiho tahsa phe le thisan toh kibon ihipouve ati chu. Ahile tahsa phe le thisan toh kibon ihipouvin, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ihiuve atile. Hiche chu ana kisim a, ana kisei vanga chu neocha khat jum thit thit na khu ipi ham tahsan chakhat hina chu kitilkhouna tobanga topic a khu ijah thu ahin. Tuni hin nangma ding mong mongin, keima ding mong mongin ga kilah ta din kati chu. La mong mong ta. Kon khat in amelma chu ajipa agel, ajinu agel, atehpi, atehpu agel jong kium nalai. Ka camp bol hon a nupi khat koma, nupi camp Kolgam sung langa ka bol hon ahi. Thudoh kanei hon chu. He nu, namelmau koi ham katiu le, amaho haosa nupi, lhagao lama hatpi nu, chairperson nu chu hung dingdoh in tin. Kamelma hi adang ahipoi, hoijapi. Kajipa toh kamounu le kachapa ahi, ati. Ala khat nu chu hung dingdoh kit in tin, kadailen bu a pusoh te khu kamelma lenpen ahi, ati. Kahetdoh mo kei hon. Amna chan king ten latrine aneilou, amau latrine a chu katou ji dan. Achu chu ama behseh le kamelma lenpen chu kadailen bu a pusoh te ahi, ati. Akon king te chu latrine neilou. Kon i hon po, i kha po pula, gua kho e su su chu thai lu ja mau jong chu kidang a chu na. E bu kisim nge ti lou ba mi e bu chu chu ti ngan si. Alung ahan. Khat nu chun, kei vang, adang ho he thu dan kahen, ka gambi pastor pa he kamelma la alenpen ahi, ati. Amelma van sei chu khat cha tan Satan kamelma ahi ti lou chu. Eiho jong i nui vang uva chu chu hi di bou chu. Insah nu ham, insah pa ham. Ahilou le, i u nu ham, i u pa u ham. Ahilou le, i naopa teniu ham. Ahilou le, numei ho di di, ani nu na. I jipa teu, anao nu ham, a u nu ham khat. Hoi mu dau chu. Melma lenpen a inei mai thei. Kei vang adang kho kasa hin, a u nu ji nei doh nu hung kinungle nu ho. Chinu ho kathoh lal pen e. Atamjo a nupi hon chu chu sei. Aji nei a hung kinungle nung hi nalai ding chu athoh hah pen chu. Aumdan ho chu aji khat umna. Kihou ji uva chu. Hiche ho pou chu melma kigel a sun a jan a, hiche uva chu kiumdan a, lunglhaisel a kitao thei talou, gal kisat thei talou. Kalunghang ji chu kei. Lunghanna te tam a tam, melma te tam a tam. Ahivanga kamelma Satan chun, ga ama hina direct a kijam a hung a kei attack hung bol ding lou pi chu. Koi in ja dem atile, kei dinga pha pha ahoi hoi kakineipi pi. Jesu jong chu gal chu ajo chu la. Apedoh chu koi ham a kiss pa chu hi chu. Achom a kijoh doh dap ve chu la, pedoh dap ve chu la. Achop chu chop da ta le kalungdam na ve ta. Abon uva achop lou pu chu ama chun achop chu. Achop pa ta chun apedoh chu la, chujat um uva. Kidang chu na. Aman atahsan pen ho chu tahsan lou kisoh chu. Aman amon pen chu mon lou kisoh chu. Seijui ho lah a Jesu ngailu pen a pang chu angailu dan a kisei chu Peter hi chu. Asei tam pen ken kangailu pen ati dan hi ahivanga akhon ka asei lap doh ta chu. Jesun angailut pen chu seijui ho lah a angailut John hi chu. Lang nei hilou pi jong le aman jong anei chu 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 na. Asi nei lang nei hilouvin amanchah nom mihing kibang lou chu. Amaho lah a aboi hoi pen chu seijui ho lah a Timothy hi chu. Achapang pen. Tua Pastor Thangneo tabang. Asung hat lou. Achapang pen. Imacha jong ne thei lou. Lengpi tui bou, grape juice chu ato to na don kit chu sungdam na da kadon e, ti kei du thim hi ve. Tuna nute atamjo, ju don na tam u hi, tam u hi, ipi jeh ham tile. Thi nei phat le, taidam na dinga, drum khu sin khat khat aji ten aga, i sepai panu jong aman thah na hi chu. Christian te sepai jong pan angai hi akati. Imacha nelouvin sepai pang uvin tin, amahon training ahin chai le themkhat hin tap uvin tin. Kachapang chu adasa sa donsah diu, adon lou le buh khum kit ding nalai. Nom le da le bol diu chu, kahet chu, kasam abol jiu chu. Hin don uvin tin ajou le, asepai te sangin ajite hi kham uvin tin juju in pang tave to. Ipi jeh ham tile, sin khat khat na boi gam u ta. Amahon adon na tai na le sin khat to chu ga don tong ati uva, sepai camp a tamjo chu numei ju don kaboipi. Sin khat na kipalsah ji pam lou kah le khon khat khat athol gam u ta. Ahi chu chu kithupi sah kei uvin tin sepai ji khat ti kilih sah kei. A drum hong chu kah na kakichoh ti uvin tin, abeisa sepai aji uva, akiluisa neh dan hung kigel ve tau u. Kakiha tham jiu chu. Tainatna ding jong kisem, lunatna ding jong kisem, khosih lou jong kisem, damdoi dimset khun. Achu chu sin khat kidon lou le ipi ti nati uva. Nao nei jou a, anung nat pa olna dinga, bottle khat bou kagalai ga, kigal tang, kigal tang, kiphatsah kei uvin. Ajite ju don hil dimset nei bou. Hatah tah hi, chulai la to jong nam diu ahi bou ve. Ibol u ahi. Hitia chu khamthei ho pou hi kijil til hi bou. Ikilamkai dan u adih talou, ikihil nau, ikitilkhou nau dih. Ikipalna tunia hi, ivet diu kadei chu. Na melma lenpen chun adang hin jang ponte, na kinaipi penpen ahin jah ti chu. Hiche hi, ihaimil lou diu chu. Tuna jong Christa jal a kap ho genthei thoh ho hi, mel hetlou ho le, Pathen houlou hon isuhgim hilou pi chu. Atao chacha, Bible sim chacha, lhagao mia kigel chacha, nata hi bou. Nahethem thei hi ve tau. Ama houcha din gel tin, nang houcha dihlouvin gel intin, ama jong taona man, ama ho din gel intin, nang a cha dihlouvin gel intin. Ipi jeh ham tile, ama tao le nang tao kibang talou chu. Ihet thei uva. Amahon eiho chu ihet khen thei talou. Eihon ama chu ihet khen thei u. Ihet thei uva, het khen thei nau poi a poimo. Ichan apha a, lhagao lama ichan dinmun dinga, ama hi ipi ham ti hi eihon ihet u chu. Ama khun ipi tile atao lou le mi adam jin, thilha jong aman jiuvin, kau jong aman jiuvin, ahile la kiphong khat jong um kit jin, ahile tulai hi akipah in, atoh ding tham ding don talou, lunglhaisel in akipah thei in, ipi ti mo chi cha hi ati uva, eihet khen thei lou phat uva lunghang u chu. Alung u hang hita chu mi. Ahijeh chun nadih tapoi, nang hi aleng nahitai, nasetai, thilha nahou tan, nachikhel tai, ikikhen dai tai, houbunga namin kikah ding, lhanmol nakipe lou ding tia, ama don don a kon leiset dan ho hi dhamki eibol u. Pakai masang ilhun teng uleh, jem khat jong beilouva, Pakai masanga idin diu. Kei vang chibou khu kangalal. Gangtapa thusei hileh, Pakai kahinkho hi la nang koma kisei loi loi vinge kati. Seichil kal kangalal. Na Pathen hou koi nahi ipi ni nang nakihet chula kipatep ta. Tunia poimo e. Nakipatep ding chu. Nanun taona manman a Pathen avahchoi a akipa chu ipi dan ama. Ka inkom vana cheng khat, kanu meithai khat hi. Achapan jan khat chu in phone. Kanu hi ina lo hita, taona manman jenga, hiti nuinui jeng ti kipapa jenga, insung an hon ding, atute don ding, don talouva, hitai kanu in asuhset ham nu Chinkholam a. In phul sula. Tuna hung lou ba ham. Ya, hung lou pi, hung le kidin dohsah hen kiti. Alunghat phone an bol. Nidanga chu nanu item, nidanga mi ngui thatna ma. Lungkham a khoisa lele ji, abang ji la kalung ahal le ta nikhat jong chu kap ma. Tulai hi, chulai taona nga pana kipa a Bible asim a la asa a, an hon ding don talou, tu tiang don talou, kathi ma ahi. Anu chu kap kap ma ana hon chu kipapiu chu. La asa a, alhim chu kipa lou. Tangte se ho tamjo mou ten dhamki abol lou. Hila khun kilepna nachin, toh ding helouvin, natute don louvin. An hon ding don louvin, chila khun nachin, naga tao taon, ka e bep ne ta, ho tana nei kit u hi chu. Asei nom lou vanga kap atam atam u bou chu me. Ina ama lungleng ta puri ani anen de do ava lele kho khohsah lou. Taona hung cham ma u. Pon ve siri ru kive nang hotel dunga khun va lele lou chu khohsah hi ve ta. Nang kisuh thengsan a lukop, thengsan nan kikop uva, Pathen maicham nan bel u chu thi ma u chu. Mi ama tao thei talou, kipah talou, nang nakipah tau chu la. Alai chulai a chu ipi thu kihil uvam, koi toh kidouna ding thu kihil uvam, mi vohna ding thu ihil lou piu chu, inam damna ding le nampi a dinga itao uva, Pathen ivahchoi u chu. Pathen toh kihou le nom val val ta chu la kon chu chu dalhah jou doh. Chinkholam in ache ho khu thu nabol in. Akhatvei che le kinung pot ji tapoi, ati kit u chu. Ahi jong ichang a ichate toh tam kikisa ja ta ipi no thu ana kibol diu. Amdan ho jong kikisin khop sia. Pathen nangailut le nam nangailut jeh a chu, hiche Pathen ngailutna lhagao chu nachan jeh a chu, Pakai toh kihou chu nom nasah chu. Hiche chu ahethei lou ho le, Satan gal dou thei lou ho chun, ipi ham khat kisih abahsah. Amau. Nilhum keiya phat kinei a pung 11 na pat na pung 1, pung kah thum seh seh chulai a kitao khom a, ipi dinga chuti mau ham kati. Hepa jong la khun akitung tung in atoh ding hepoi ti. Ami 11 na hung lhung a, pung 1 le in jon tai, hiche kikah chu ipi atoh ding, e tha aphat chan bou. Hiche lai kikah time chu ahom thopi kit u chu. Angailut dan u. Nam lamkai ding ta nahin, pung 11 na pat na pung kah 1 chan chu lang chun tou hih nang. Hiche kikah jong chun bui ne ti uva hom tho u chu kati. Ngailut jeh hi chun. Amu dau hilouvin. Hiche pung kah ni sung Pathen nahou sung jong hi ngan ne, bol hih ne, atiu hi chu. Nam ngailutna hin, hiche kikah chun meithal sun in lang, sop in lang, meichang ho sutoh in lang, ka uniform ho sutheng in lang. Hiche kikah chun ipi ipi ham jin nang mite douna thu seina tiu. Pung kah ni Pakai dinga lahdoh chu amau val a dem u hi chu. Hiche chu alungset u tina hi chu. Ahom tho. Keini jong eingailut u chu me. Kei le evangelist bang kakipah mong mong. Nataona man hon ngan. Nam nasuboi e. Ahile, paipi khat kakipoh hon a, nam kangailut a lamlen a kalhai lele hon le. Micholbai ho jong boipi hon hih in. Thilha sanga jong man hon hih in atam cheh cheh e. Limsah hon hih in ne, atiu. Ahile thi ding ho chu nikhat ikhungai le ijat thi ding ta. Achu chu, kageltoh chan le eingailut u ahi kati chu, kichol hon in atiu. Kichol hon in tiu chu, ka lal hon ta chu. KG jat ka kem tan ta jong hi. Doctor pa hin i phoi pho jing hon ta, kikel hon in, kikel hon. Khulai liang a hung vin tin, loi ho jong kilup doh hon in tin, ta moi to vin tin. Pung khat khat pung ni ni chan to va chu chu kimamut hon in e tiu. Ei ngailu nu cha bon che ke. Kei vang a sin jong ka gel te. Ni la kan chu pastor jang sei lunghang a. Kimamut hon to nang ni hi ati. A chu chu pung ja na chu pung khat lang a chiu. Hoi ta ta counseling bol ji ji va, i topi ji va. Ni la kan chu pung thum lang a ka kikhen. Tuni lha bia kimachol hon in e, ati kit uve. Min ei ngailut hon chu kei nung, nidang a chu ka lunghang jeh a ta ka kipa chu. Adamlou ho chu i taopi da, mitchol vai ho chu i don da, thilha sanga ho chu i mat da, taona chu i man da le. I tin ma nung ding counseling i bol da le kichol ding ata la ka. Ai chu chu i bol da i lup le chu ka la nom chom ta da. Ei khohsah ei lungset ji hon a kichol in ati. Ahivang keini hin asunga ka mu hon khat um kit chu. Satan ka melma hon ka mu hon jeh a ka kichol thei hon lou. Ka melma hon hi mihing hile sotna ka kichol hon ding ta. Mihing ho boipi ing kati, mihing ho thusei ma hon ing kati, mi toh kidou hi hon lang sotna ka ngah hon ding ta. Tuna Satan toh ka kidou hon jeh a chu thi toh ka Jesu mina ka pan hon. Satan gal ka sat hon. Huhhingna ngaicha ho counseling bol ding. Thilha sangin asugenthei ho, thilha nodoh a kidintepi ding. Adamlou ho, lungleng ho, taona manpi a, nelou chulou a genthei a boi hung vahlun ho kithopi ding. Tujan chu, adem hon khat ahung vahlun uvin. Pung 10 makhai a in kahung lhun. Kei vatot kavah chu ka team ho sese ton ka kithao. Khabibi an ne khom u ta tai bona chule kichi jou lou na. Alop jat sese chu ka kipui hon a ka chi. Alop lou sese chu ka dalhah hon. Bu ka ne u ka hung u le. 10 le kim langa in ka hung lhun u le. Ka vet le leitol a cha tahsan lou ngan chang hon chang a na um. Ana hon mi dem uva tahbon tahsan lou a ta na, na khuthing vang kitol nei va mo ka ti le. Ai ti chun sei ho, ai ti chun sei ho. Phone a pang ka he, a ti khat pa. Ahile, i chanu khat chu atahsan hol pu liu a tahsan hi kit chu. Ama chun dam teitei le ta ngailutna nei ta an pui. Ka koma hung tou vin tin. Tou nan do piu evangelist pa toh ka tou hon le. An pui nu hin he nu. Ju hi ta don hi tunin akhoi helouvin athimil in akithing in amit kang ho len um thei ham ati. Kei hin, ju chu adon uva, aha don uva le um thei deh ta, a paralyze ang chu sterilize ka kisei khel kin a ka nui kit u. A paralyze chi jong um intin, hita ho abu thi tabang a akisat dan jong um intin, athisan hin lo doh a lu langa thisan kala thi jong tampi ka he hon tai. Hichu ju don thei lou hin, ju ngol ve hin, tukal ju na don lou ding sopi ta ho ka sei hon le. Ka tupa hin, Carrom ka kichip nom e ta ka koma hung kap chu. Boi, pupu te kan ta khongai te ta ka tupa ka ga houpi chun ma. Kei specially nei houpi pon. Kipat doh a, tao hih uvin ata ding doh. An pui ho chu abona lai dem a ja chu khat cha chan don lou. Kei lang ka bi edi ta chu. An pui a khu nei ho chun tu uvin nang beng dang un chu chu ka ti chu. Hita chu thilha chu kidintepi ngai chu kham a ajui um chu. Hiche chu akham pa chu sunem a kidintepi a tousah ding, ajou le ka tham hon le lhu tave ato. Hicha chu mat di chu an jui ho jong chu. Hiche bol ding chu umlou jeh chu, nupi khat tahsan na jal a chu, abenu tahsan na jal a chu hung. Adang sese chu atem hi. Avangset dan u chu. Nang hita eisen a, ivoh gon u chu khut adop ma, lulun chu khat gon le khat pang kito. Eivoh gon u chu ka taopi got pau chu. Achu Lalcha in damsel a, akaidoh le avet le khamul jeh a chu kichat thip beh a jui. In mai langa chan hedoh hitam kati le damsel a bon an soldoh. Alunghang chu chubang kichol a, taona bon kiphindoh, evangelist pan, ipi ham nama chu ati. Nei donvah hon he, nei taopi gangchal hon he. Ha? Min taona ti mana ga mo tao taona ti umlou pi chu taona kiti chu Pathen toh kihou hi chu. Ama ajeh apol umlou a chu, ama dinga chu Pathen toh kihou doh. Hepa chu he val behseh tan. Tutun hedoh tan akiti lou lou pa umlou. Asei di dan umlou chu la. Achapo dan dan chu upai umlou. Hitabang jong chu dimset ichol pet le kituh lhepna tam dan dan chu. Lungthim natna mam thei, hah hah thei. Hijongle tuna kamelma ahi kahet lhon chu. Hiche Satan chu dou thei dinga Pathen eikoi jeh, Pathen kathangvah. Tuni hin insung mite, eiho vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kidou kahi ti pa ihaimil lou diu ahi. Hiche gal hi phatah in sat ute kati. Koiham Pathen hekhat le, gal nei hi hekhat le, Christian dihtah chun anu apa ajin taona manga mathei kiti chu ipi ahi tadem. Hiche chu approve mai ta het dei jing e. Na inlang uva insunga nataona jong chu Pathen koma natao. Khosunga hoina nachiu jong Pathen koma natao. Hilai nahung jong Pathen koma natao. Abona chu thakhat. Hilai nahung jeh a hoi nachi tahin kiti lou. Hilai nahung jeh a nei natao tahin kiti lou. Hoi in bou atao in alang hun katao tahin, achi leng nei tave ta, ikitilna pau chu ikhomu lou jeh u. Pathen in nahoi in tin uva hatao in hung tao in nang, keiman nana mu semto nange ti lou pe. Kibung khan kilang khan na inei uva, amun amun a ikikhop jeh uva ho Pathen in asanto thei lou. Jan in nupi khat taona mol in kache uve tin ahung kitaosah pan. Kataopi hon le kitham lou lai leng lhu jeh in. Keiho, ipi nataona pon uva chu, ipi nagatao uvam boi, ipi nagasei uvam kati le. Inam damna dingin jong katao uvin. Taona point a chun, inam miteu, tahsan dihlou a, achi chi louna dingin jong katao uve. Ahile ipi a nang nahung ham kati. Amin chulai chi louna dinga khulanga taona point pia lai a ipi nahung bol ham kati le. Ken hilai katahsan e. Hilai a um pa toh tah nachina pa chu kikhehna nahi nam kati le. Kei dingin thakhat ahi ati. Kataopi le lhuchat. Kiman pai pai chu. Hiti tabang chu itaona point ikikhopna Pathen abona ahet. I abona tao jongle Pathen lungdei a natao le asan chu le kei i abo a tamjo a katao. I abo kalhun teng Pathen koma kipa thu sangtah kasei ji. I tha thei lou, jun tha thei lou, vei che thei lou, dimset. Pakai, tujingkah, jun le kathah thah vei kasan thei, nanga kon ahi pa, ta Pathen kathangvah ji. Pathen ithangvah diu. Nupi jat jingkah khat lang chu nupi khat anpui u chu ajun tha thei talou. Hahsat dan chu kileh jeng, kilih jeng. Kajun asoh e, ati le la, kathah soh le la, hung doh thei poi, ati. Kei jong kalung hang a chu adip dip lou re kati hon a, kani hon a. Hoilai ma khat chu parang ta kabeh hon le. Ajun hung doh chat. Ta jun akithah thei hoi sel. Pasal ho chilang thu isei le hanui dihsat kit. Adang le hanui hi ve, tai cho lang isei thim le hanui kei ve. Adih chan kasei bou ve na. Pasal a jong khuti bou. Hoilang Henglep mol la, hoilang gam ham khat na pat na anpui u. Ibeh lou le boi ding am. Evangelist pu koma palda kakhai peh a nangin gabol tan. Evangelist pa lunghang a, alol chu dung beh bai beh an lha le. Kiang chu khat viam sa chu kabeh man na chu. Ija jong kigel ji talou chu. Tam behseh in tin. Su du kisui tha chu ti ba. Kun jong kun lou da, da talou ta chu um dan chu. Alunghang behseh kha ve kabeh le nai sai lou. Evangelist pa na puidoh a langa kho, alo lo kalo le cha chu. Hung kun lhana ana kakichai. Ai chu tin na Satan natoh mama bou chu me. Numei khat nung chu geh na pat na kal kara se sua hung. Anpui u chu vo, alona jim talou. Evangelist pa na tabu langa bia kin hoi lam kha chu kabeh hon le. Ai chu va chu adalha nom ta in kichom a in lang kijut. Pathen loupi nei bou ve. Pathen thangvah in um hen lang ni nei bou. Atam atam idou diu le itoh diu igal u hi um e. Tunin hiche demna le seisetna le taitomna ho jin lhadai pou te. Kalunghimona jong Satan in ipi ati le, eiho hi meiche bangin kathaijah in, kasudai in, kasulungdong in, hiche lai kabulun, anam u hi kachai tadem ti hi chu. Nampi hi target nabol u chu idamlouna diuva. Tua jong eiho ikap vang uva inam pumpi uva lung ihei tah kah uva Pathen in ahi ding banga ichung uva natoh lou ding chu. Atahsan ho jal a tuni chan ibit u chu. Nangho taona jal a ti chu. Ahivanga a finishing nasem nom nailou. Ngataovin aphatai ichan hin nanam u che thei tante tilou pi chu. Ikiche u hila. Nanam sung uva lamkai len che thum in. Nangho namdouna le namelmateu langa panga na antoh diu atia, ana sei jing chu la. Mu thei a, jem jong alim jong imu tau chu. Ahi chu dinga chu taova Pathen ibel tahse uva, abeh ding um kit nalai chu. Hiche nam bi dia chu iti dam diu ong. Nam ngailu hiu le dou ding jong um kho le dou tavang. Iti da dou lou ding dou ham nam ingailut u le. Dou ding tampi um chu me, suh ding ding tampi um chu me. Ipi na pungkah ni tao ho chu target uva. Ahi chu bou chu boipiu ham. Pungkah ni beh chu Pakai koma itao lou le. Iti gal ijo diu ham kati chu. Ipi ham ima u chu. Hilai a kiseiset kidemna le chaona ding thu kisei lou pi chu. Agicha galjam ho tampi u, hiche lai mun taona jeh a lungmong uva kipah u. Janing kahung sei chu la, hilai mun taona nom lou le hoilang kisuri tam ati. Lungmong ma lungleng a, henu lam gari DI khat kakikou le, Evangelist pu toh lai in nasah u chu kamu uvin. Ita chuti jam gu lou ham kati uva, ka DI u chu ka cancel u ahi. Kavanu kaji kacha kalhoh a kajam gu nai tai. Kei chanu ta kampi nu a kengbai nu khu mi in khat na um hi chu. Amaho chu jam vai chinu kha dalha. Apui lou. Tibu kim lou hoi dei mo dan dan u chu. Kei lang ama cha masapen in kisem ve ta. Apa koma gari na sutoh chat ding. Iyam ti khat a laidung nasan bom ahung chua thal ahung gin le. Amasapen a neopi na le lut ding. Gari sunga. Abana ta chu hingmo dungja gigin holoi kho, lelet holoi kho na selut masat pen ding. Alhai, amit chong la lhai thei ho chu lelet holoi chu kitu la lhai thei na ve ta. Ka boipi pen chu ache thei lou ho chu po a gari chunga iti le ro dam ti chu ka lunga practice ka bol bol chu. Evangelist pu koma jam nei neo le lelet kho gin nang na po ding. Kin gigin ka po ding. Ka kihop hon chu. Jamna bang khat in neo le kati le. To nin de khat cha na don de minga ka jam mang jal de. Na chate khat cha pu hinga ka jam mang jal de. Ka monu ka gel do lou, ka chate hong ka gel do lou. Hai cho loi pu di bo ba cho ka kigot. Pu pun hong ka kikoi tup chat ta. Akijam le che thei lou cha kipu lou lou hi le ngi kilou na. I jam che gam diu ta bou chu me. Pathen in tuna, eihoupi uva lungmong a, tuna, nai kitoh uva sanpi pi a imu bou chu. Hiche sese jong Pathen in thangvah thei u ta chu la, i hun dung uva jong i tao chu la, i tai lung u mong lou. Ipi da gamla ma jong lai news bou chu na ngau ham kati chu, net jong um lou nalai, net nei nei koma tao tho jeng uva, duty pu jong um ta chu, net umna lang an kote, hiche message thotna lungmon sah jong kidimset. Pathen ipuina eingailut dan. I kichat gam, i kichai gam gu nu ta bou chu na le. Hinla Pathen in gal ka jona ding mun ka lhenpi na hiuvin. Na gal jona diu mun. Satan gal jong chiva ka jo ding ahi ti chu la. Satan leng ho jong hung kitol lou hi la. Jan na tui kang pa cha jo ahi ti diu ham kati chu. Pipui leng hung ji jong kha jo ahi ti diu ham kati chu. Na chate sunga luna khoi lou a, kikhai li go a khona kiang kia thit chat chun ho chu jo ahi ti tang u no. Ka nao hin jo abol a khot at bou hi ti ta vang. Na chateu kikhai li na pun ijat kihal ha tam tu kah la jong. Ahi chong chu jo ahi ti ta vang o. Chung langa jong, neokhat insung miu ham koi tho jep mo jong. Akikhai li go cha ta khat cha chang kit ta lou piu. Athi ding kon le, anat uva huhdoh ding kon le bou hung uvin tin, adang le mi lunghol ta ve ta. Jam uvin tin. Nikhat na kikhai li gu nu tiang hung ta lou piu. Na hung ji diu taona na pan diu ahi, counseling jong na pan diu ahi, insung lhang jong na pui diu Pathen loupina na seipi ding katiu le. Ahi lai hi, lamkai hon na chiu le, hoilou ding eiti uva bang ti le kihung hung ding di, o, ka lung akham talui. Ahile na nat pet na, na thi got na, na chanu kikhai lup got na chu bang agen u e, kati. Pauchapna neipi go, Anei chai kha khoh diu diu jeng khat nung ki, ala kikhai lum tavang. Nakou diuvin chi nanga khova kei ding tujan, nang lhacha nahin. Nakikhai lisa lou ding nati di chu la kati le. Khai ti chu kigen le aja um talou va. Houtu ho khu kigen ngam de he, ati. Ahile keini chu ini nuisat na nahung sei em? Keini jong houtu kahi hon hi me. Ini nuisat na jan khova kei pung 2 lha ta chu. Achanu kikhai li go chu kahuhdoh hon. Pung 1 na kikhai go. Keini chu houtu kahi le ini nuisat na nahung ham kati. Khai hung kiging cha chu lama kanuisat pou chu lame ati kit. Hithei lou ja tare hi bou chu. Itato vai kitham diu la boi bou chu. Ta kampi nu jong chu. An koma ko meilhou vel lui khat uma ta chu kichom lha go. An mat u, kikhai li go an mat u. Ipi an sei kit ta. Counseling a kache le evangelist pun tehse muhsa nei ti atiu toh. Ka point hon chu hol chu. Thempu ho kianga nache u le khat nu jong chun jan la. Thempu ho koma nache u le 8000 na 5000 kipan chu jan tara khat. Kadoh ji hon chu keini sum kadei a kadoh hon lou pi chu. Ahile chulai a kiman ta hung dam ta. Thempu ho koma nache jat na pem nu tile. Kanao 8000 bou ahi bouve. 10000 ahi bouve ti ve ta. Atung kai jat nan kichoi nu tile. Keina tulai kabon ti 50 bou kan kichoi. Ache evangelist pa tot si chu. 50 le 10000 chu kikhe ta me. Ahi chu chu nama kit uva, sum adei hon ne tai na than kit u chu. 50 toh 10000 chu kikhe lou ong. Kikhe mong mong chu la. Ahile adam ta phat beh chun 100 beh chu koi le lungdam un chu. He kati kasum jong anian kanem kati le jinglang le kong phat le koi tange. An thi ma ahi chu. Jang anot ngan apu ja chu 50 chu hol le mut talou akoi be got le. Jinglang le kong phat le. Gachia neopi koma kho kakikai nona 50 hung koi be. Hitabang mi chu bou chu me, jachat na man bou chu. Ahi chu chu kadoh hon a, totna tabang a, kisuh dina dinga kadoh jeng teng le, eidem kit jiu. 500 ho bou lan, 100 ho chan la pouvin ti tin, eiho ve ti kit ve tau vo. Ahi chu vel a kichom ri gon u chu kadoh chu, Pastor pa nakou lou ham. Ache phat dan chu akihoupi nu Pastor pa hung pehna eidemna ho chu hung viral chu. Counseling a che le, boi le le, kana he. Pastor pan an taopi. Atao chai chai na vel a kichom lha ding chan amat. Ahi chu va chu langa hi baro pung 1 langa chu an po. Khao jong chu sil khao a khon hen. Lom hiti ba phat a tan hen. Katupa na ta kicha. Sil khao a hen an po. Ahung lhun masang va message kana mu. Kasim hita. Acha, chite hi kamu ni ni la ni adi ve ta. Nuijat sa a, uisu counseling a ga ti. Hung hen no katham de kati le. Kati chai chai le kotna hung ding. Nang nu chu nei cho kahol chu. Nang ni ni le lusa pong kati le, nahung chat ham mo kati le. Ipi ham nahung bol kati le. Heu, thing ta kasei lungthim sana nao kan pui kit uve. Anao chan pui kit le keini chun hallelujah ta khoi kana be hon dei so. I lal ta imu so ta ki, taona man ni cha kipah kei dinga khu gel u chu. Taona mang nom a va le le tam jeh a chu, chuti banga chu gel u chu kihoi. An pui chu va kha van hen van dap lu. A ol neh lou pi chu la ka jil. Tahsan lou sa sa nang nuisi di dem di ka hiam. Uisu nati na mun a ipi nang bol. Na pastor pa taosah. Ka taosah va, ahivanga he o, iti sei da. Asilangin vang gel hin lang, kan tahsan val ji va chu kong. Ajo, ajo tahsan lou no uisu ta na ji hilou. Hoilai ta chu nei tahsan hon am. Mi khat in nei pha ka la ro ta, chu chang chu sei sei da hon ti. Ni nuisi thei dan dan e. Kam khat ka sei hon chu apu na na va lunghang thei u chu. Kibiang jong le pi siam u ngailut jal chu. Acha chu kan mat uva hung kiphong ta. Iti ka kihou le le hom chu banga kilunghang ta ka umpi. Ama sese jong hilou ding, khamthei nepa loipa chu umpi dinga kakigel lhah kit. Chubanga kilunghang a chu kachenpi dap ve chu. Pathen vang chu pha mong mong chu na. Kalunghanna pen tia chu kalungset pen chu. Ina, ipuna na, hiche ol tang ati le Satan gal hi chomkhat akikhongai jongle namu hi, atah kiling kichai dinga ka feel chu. Non imacha nei gel louva ka duty hon hi kasei. Jan ni Saturday masa ni, Saturday masa ni counseling a, chujat mi gup imat tau chu, counseling jong kachon hon ta chu Monday a. Kichai thei talou. Hiche mi mat kal a chu, a counseling a touna chateu chu mi phone agu kit. Khatpa phone chu nakigu a nalhai mang jeng ham. Hin dong tavang nachateu aum kha le. Thaset umdan, thaset umdan na. Gucha di mong mong a chilai a, hiche mipi kitin da la um jong hi um hi chu. Tou min tin taona nei nei phat le tuma sum mang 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 a gu gu jeng. Jan lang pastor, Doctor Hegin, pastor kati le le. Pastor Hegin kati chu. Ani hi ta ve ta kho he. Chomcha khat laiya hung lut pa le, a gari sunga bag adalhah chu khat in ana gu gu le. Hung ging gari. CC camera kavet u le. Sangkhol kang a kia chu, Dalvin kati le, gakiman le sum nape be de, kiman ponte ati. Kachate gaman uvin vo de kati le, gakiman le sum nape be de ngai hi ati. Agamat lou. Kei chu imun mo kit u ta chu sum se lou, kan koi den kit mai thei jeh chu. Hiti pi a hi, ama thah ding akichai go hi tau chu iboi dan. Ahivanga kichol louva lungkhat na hichea thamchan Pathen ibel uva Pathen lung itu jiuva kikhai ham ham ive. Adanga taona mun kadem ahipon, kaseise jong ahipon. Pathen lungdei chu hichea lungkhat na hijat itou khom pau hi Pathen lungthim asuhkha. Hiche thase thei ipouve kan sung mite. Thase thei ipouve. Hichea hin apoimo tah khat aume, ipi ham tile, hichea hi eiho jousen tunia hi, ipi bol ding ham tile, lungkhat na, hichea ngailutna Pakai a um pa hi ijah lou uva le, ilhou lou ding. Ngailutna dihtah louva, galjona umlou ti chu. Ken jong phat khat laiya hi, ngailutna hi kachim, kahung chim, katohkhompi ho koma kasei. In mihing chu ngailut lut jeng ding, aman eingailu lou ding ahah tave, kati. Ahile, ichanga hi, aninga hi nampul hi kana dou. Ipi pi bol uva, ipi pi sei uva, hoilang na ikitoi pa. Chapang cha kahi vang kavet le asung lang chu ahom ngan chu. Ahile la koiman eihelou, kei pen ta, koiman la eidong lou ding, koima hetkham le kei lou. Kapohnat ji dan chu, nam hi kapohnat ji dan dan chu. Kana kap ji, kana tao ji. Inam sunga mitchol bai le lhagao mang ho tahtah kagel jeh a jong, min imacha in agel lou vang chu, ka in ka lou ka umna chu bang nom quarter chu kadalhah kahung chu. Ahi chang chu koima hetpi jong kahilou. Kahung lhun a pat a patepna kachuti to kit. Hichea chu, hiche gui eipui chu ipi ham tile, Jesu ngailutna bou chu. Tuna thuphongpa nao Robert jong chu Jesu ngailutna gui kan jui a, hilai kahung lhun jeh a ama jong hon avah lut kha chu chulai mun a. Tuna Evangelist Thanglinsei jong hiche gui chu nam jeh a hung vah lut kha hi chu. Tuna Thanglal ho lou le, Upa Mana boncha kei, Doctor Hekin hepa, hiche ngailutna gui a chu hung vah lut hi chu. Abana eiho jouse hiche ngailutna gui a chu hung kisuhto le, Pathen ngailutna gui vang chu abei thei poi. Abei poi e. Hiche ngailutna thu hi kasei in khatvei jong, hilai a. Ngailutna thu kasei a, kasei chai a hin, ni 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 thum jou a hin, Vaiphei nungah chapang khat in message in thot. Chinkholam. Ngailutna thu nasei sen ka e bep ne, ngailutna neilou nei ven ti. Nang kiti Pathen he le, mi pengthah le, mi theng nei tah le kati. Kau nailou le doi, lhagao dihlou nahi de kati. Hiche lou chun hiche ngailutna hi maponte. Ngailutna chun keiho insung jong eikan khom a, nang toh jong eikan khom a, nampi akan khom. Hiche jada thei chu Pathen mi hilou ding. Message jong kakikoi nalai. Ngailutna thu kha gen gen da ti. Ngailutna neilou ni, naki-ek bak ui. Thuphong pa le, alehdoh pa le, nang le, nakibang ui. Ipi poina nangin keiho hita chu neihou thei ham. Achu chu vet le lailunga natong ho gollhang ho nadeicha. Kei kahanse chu kachate hung kavenbit chan bou chu. Chinu chu tata chu navet. Ka u Khothang jong chulai operator la tou ji lai chu nungah vam khat le nung tou jing kei vet. Malang avet lou chu anung lang bou khu ven tha u Khothang chu adeicha na chu. Insunga kakailut na hou ta ka. Namit ha di pon. Khatvei nahe le chinu chu naven, nanu he le naven, ipi bol nahem. Nan tousah kit le nalol kameh re. Ai chinu chu nan he kit popo le nalol kameh re kati. Ipi chu asei sei ama. Ken ban adei lou va. Ai cha chu message ana thot le ta kitung lou ve ti. Tun hung ta hi ve ta chan nungah vam ha kitung jing kei ve ta mit kajal hin nu vam le nin tin lipstick san palin hin nun tin. Hou Khothang chu operator la tousah thei lou ta chu. Ai chu chun ama ajiu kathusei. Nang le Jesu min hung vin kati chu la nute jong. Gollhang ven hung da vin nang, nungah ven hung da vin nang. Lhagao mei hi hina bang kon sau te kati chu me. Lhagao mei chen dai ding hung hi vin kati chu. Doctor Hegin navet nom diu toh, evangelist pa navet nom diu toh. Ai chuang chu buri na jal ho chu la ro avin e kati. Hallelujah ngen khun kiviau te kati. Na, hepa jing jong kipho chu me. Vesi. Vesi hung po po le na khala eta ka pho. Pastor Ngamlun ho, Pastor Paune ho jong. Nungah hon lan sa pha le khun lau TV a kavet jiu chu. Ai ti hin ngai nge ti lou chu. Ai ti khun atoh pa lou chang khu ve vin tin. Hichu mit jong atol to ngai chu. Hilou TV a khun ve popo tin sunga kimu soh kei chu. Kidoi lou bou chu me. Ala chu ngai tin mit sing tin ti khun. Hallelujah ti hi ta hen ka. Ti ngen chan khun, a ong ngai thim le, ai ti khun bol kit uvin tin, hilanga toh jong kisuh diu ngai chu. Lhagao mei theng sana kun na ding na. Anup le Thonglin lam, anup le Tracy lam ta ve. I khala lou hel diu. Ai ti le niseh a la sa hi, tibukim lou bou dinsah ding kati te. Tibukim lou kidinsah la si la nga mi te mi sing kit te, imu kit te ve te. Luthu kit te ve tau. Kei vang tibukim lou la sa la kavet nom pen e. Pathen lhagao mei tina pa chu Pathen atheng ding adei chu. Ipi dinga i topic ho ja adau ham kati chu. Ipi dinga i tao ho ja adau ham. Amo dinga asun hi chu. Asun hiu chu. Chang khat na ve kit u te. Four na to na chu chan chun su. First Corinth bung 13 chang 4 a konin hin sim nge. First Corinth bung 13 chang 4. Ngailutna hin nisot tah athoh jin, he jong ahepin ahi. Amen. Ngailutna hin thangset abol poi. Ngailutna hin kichangvah choi abol poi. Hoi jong ahoi tho poi. Nunset abol poi. Ama chang phatchomna ahol poi. Alungsa bei poi. Setna agel poi. Chonsetna kipah louhel in thutah akipapi ji. Thu jouse a athoh hat in, ima jouse atahsan in, ima jouse a akinem in, ima jouse athoh hat in ahi. Yes. Pathen in athu phatthei boh. Amen. Hallelujah. Aloupi ana. Hiche ngailutna hi amaimai ahipoi. Pathen na itoh diu jongle, Christian hinkho khat iman diu jongle, hiche tahtah pa ngailutna neilou mi chu ding jou lou te. Eiho ikihou thei, ikivop thei jiu chu na. Kolgam a proverb khat. Sepai kingailutna hi gate chan ahin, tahsan chate kingailutna hi vangam chan. Akikheh ta. Hoitah tah Jai Masih, Namaste ta welcome ding. Getna akikhen khen le bai ti le koi langa jona koi khui pi koiman gel talou. Pension nahi a chuti nache le kichai. Nathi jong le kho lou, nahin jong le kho talou. Get chana vang chu apuna lu ti tin bye bye bol tave ta. Christian hinkho chu chu tunai ipi dinga ikai tao khom mai banga ipom tile tonsot gam ilhun khom di jeh a. Tonsot gam lhung thei ding lunggel nanei a, Pathen cha nahi a ngailutna nei mi nahile, hoilai mun a chun nangailutna chu dailou di chu. Thusim khat hin seiyin katin, kalhi lo leu khat. Hiche example a, thusim khat ngailutna thusim a. Chiria ol chira, iti kisei ding ta, chiria ol chira, vachanu, vachapa ti ding. Chiria ol chira. Okay, okay, anu le pa, chiria, chira. Acha, vacha anu le pa na. Numei le pasal ti taute. Vachate nupa ti lam, vachate dongmacha ti taute. Amani hi angai a kingailu a lunga kilungset hon. Ahile, ajin avei am jousen jong adoudal a akivop thei hon jeh a chu ama uva adoudal a. Amani hi itile kisumang a kithat dam ti hi alunggel u ta. Hiche va hin, hiche vacha achalpa hin ipi asei tam. Hitia vannoi mi jouse dou kichang hi ahah behseh tan. Kei vang kahin nom tapoi, atile. Avachanu hin ipi asei am. Ken jong hah kasa tai. Touna ding thingphung jouse jong eini dingin akiphal tapon. Tui jouse don dingin akiphal tapon. Igenthei mong mong tan. Gamla tah tah mi umlouna ngan a neh le chah ikijon a ilen ilen a ta hinkho iman ahah tan. Atile. Ahilou le ini a ithi ngap ding tam atile. Vacha chalpa hin ahipoi. Ken nangpi hi katahsan poi ati. Vacha achal hin, vachanu koma chu. Ken nangpi hi katahsan poi. Kei dingin thi ngam in nate tin kagel poi atile. Vachanu chun ipi asei tam. Kathi ngam e, achalpa chun kathi ngam e, nei gingmo hih in e. Ipi ham hitia genthei thohna a, ithi khom lou ding thotho le. Lunggel khat nei hitin. Einin jong tui khuh thah kikhuh hitin. Na, ahilou le thingga mi tokhah louna beh chu kichan hitin, pan la tate, atile. Achal hin, hichong chu an la, an lahpeh thotho diu, hung lhung thotho diu hin. Hiche sang chun, ipi ham, kei vang nang hi kamong jou mong mong tapoi, ata kigingmo hon ta. Ahile hichea hi achal hin ipi asei tam anu koma chu. Koi joh chun ngailutna dihtah inei a, tuna hichan ilhun nunga hi, athi cheh thei dinmun ihitan hijongle. Koi hin atah ahi a, koi chu alhem em ikivet lhah ding ahi. Nei gingmo atile. Avachanu chun henge kagingmo mong mong atile. Vacha chal hin hiche hi ipi asei tam. Ahile, jing ni jingkah le, hiche lai thingphung a hi, ana tou masa penpen chu akitah ahi ding. Ami ngailu dihtah ahi ding. Alhung nukhah penpen chu alhem hi ding ata promise abol hon le. Avachanu chu in langa nomtah tah a akilup ta chu abu a. Vacha chal hin jingkah matah lhun ding adei jeh a chu thingphung a chu ana tou chu ta. Atou le hiche ni jan tah chu hui le go kitho ta chu. Huipi akinun le, go ajuh le, dam a, alha jouse kot ta. Ahita chu jan khovah kei akitah ta, hiche avachanun amu a, akitahna chu amusah nom chu. Achal chun na athoh ta chu. Ahile jingkah langa hi alha jouse kotna, hui le go tang talou. Athingbah tou nung chu ta khat le jing phat na hi, avacha chalpa chu tol a hi ana khilha a, ana kon den ta. Nomtah tah in vailang pi khat khun a, anu chu ahung e uvin ahung leng e ti chu. Ahung a thingbah chu ave le achal hin atou talou. E, kei kadihtah ahi me ati. Ngailutna dihtah nei chu kei kei ahi me ati. Achu thingbah chu aga tou a, aga kun sun a noi langa achal ana kithing sot sot a nom chan. Ipi dia lai chu um nahim atile, jan kho a, jingkah a, masat tete ding kadei jeh a jan kho a hichea hi kana tou a. Nang hung lhung masanga lhun tete ding, kakitahna kangailutna musah ding ta kana tou le. Huipi gopi khat val a eimut lhah lai, dapsa pumai tai kitung kai tai. Ahi chun anu chu akisih in, nei ngaidam in le, nang atah nahin kei alhem kahi ati. Hiche chu ipi avetsah tile tuni i Christian hinkho uva, mihing khat in ama thingam hel a kitahna puma Christa angailut chun galjona nei ding. Ana kilhan te na thi jongle vangam anei ta chu la. Thina chan gei thoh jongle vangam lhung ding ta chu la. Example tunin i dinmun u khat khat in ga kilah le hon. Abai thu im lou piu chu. Ginmo i chan u chu, seiset i chan u chu, taitom i chan u chu, thilha ngai kisei u chu, ahivanga, gol a hui thoh hi la, eimu noi me, i lhao jong lhop lha gam tai me. I khi lhao jong la phung noi langa chu um diu, Pakai nan vet ni teng le, ka cha nang jeh ahi ti thotho. Nang jeh ahi ti thotho di chu, Pathen ei vet u chu. Tunin hepa jong chau lheh na boi lheh le, nikho khat le Pakai nan vet di chu. Akhilha tabang hita chu thingphung noi la. Akitahna pa, atahsanna pa chu na pui. Hiche chun thi chan gei na thoh thei ahi ti chu. Mihem a jong chu chom ngai chu. Na ngailut khat chu na ji na cha na nu na pa na u na nao na loi khat chu thing ama na ngailut ngai chu Christa jal a. Min kam khat an sei le damsung in kimu teng le kho akisan. Nao kiu kitin te kihon te kimu dan te kithoh thei lou. Ngailutna min in pho jong le la thim ngai. Min in dem jong le la thim ngai. Kei mong mong ni dem nau hi la thim dan a hin na chi ta lou. Mial sivan. Ni dem lou nau poi ni pi mam khat jong um lou pi, khat cha cha na lha su lou pi va. Kidam tah tah i kidem. Nuisat um tah tah i kidem. Ahile kei la tingbong diuva, mitlhi tui thisan kang diuva, ka nam ka ngailui ta pang kahi kati. Mi ka ngailui ta pang kahi kati. Koima cha i hepi di khat cha um lou. Pathen in an phatchit ni le hin mu nante ti chu kikin. Akikin ni ama hi ji. Ka tohkhompi chang toh ei kikhen go. Ka insung mi toh ei kikhen go. Muchi tu di tam, thil phalou bol di tam, doi le kau Satan natohna tam. Jesu jal a gal jona. Hallelujah. Nangho taona jal a. Lhulha puma. Thisan jong 7 point ham khat ka nei, doctor ka lhun a chu. Doctor pa chunga jong ka kipah chu. Ei pam uva chapang sian banga, ei nuisat a, ei houlimpi a. Iron ei khai uva. Naosen banga eina toh. Pathen in lhakhat sunga 7 point thisan kanei chu 12 ahin phahsah. Numei lunglhom kahi. Kidemna jong kiseisetna jong aphabep bang min. Abe asiam phat chun, apangkhom um phat chun, ahahsa van. August, ningkum August lhasung date 1 a pat a, achai chan chu nikhat jong kamitlhi alung jan hi, akim chom pon, atam chom pon akibang. Lhagao mang ding Satan in eigu mang got u kahen. Kasei le mang ho pou. Chong chun vel sei kit tahita. Namang nalunggel hung sei tahitang tin eikisen in eikiphoi. Kaseina ding mun jong kanei pon. Mitlhi chu sun ajan in Pathen koma kakhol. Kathisan jong 7 lang ana lhung tan. Imu jong kaimu tapon, hitichun asun ajan chun hilai mun hi kadalha pon. Jan khon cheva kataovin sun hitichun kaum tan. Pathen in alhachate tohkhompi te ho jal in eilhamon eitaopi uvin, Evangelist pun Doctor le agin abon uvin, Thanglal ho loi hin akithouvin, hitichun eiboipi uvin. Mihem akihi jeh chun ana thei nalai. Vacha jong chu lha hoa gotwi alut phat na, huin ahamut phat na chu kona khilha ahitan. Ahivanga atahsanna kitahna pa chu lha soh lou. Hiche thusim kasim a chun kajah a chun kamitlhi nei chu. Kei kakimun kakigel doh. Huipi gopi athoh hova kei chun athoh hu ding pon. Adal ding thil ho khatcha jong um pon. Lungsetna kangeh in. Eingailu ding kangeh in. Koi koma kalhut ding ham jong kahepon. U ulta pulta lou in, koisan ikibol in, ikidem in, ikisei in, ikijoh in. Mihing ho kampao kajah ji teng jongle, akholna ding jong kanei thei ji tapon. Pathen in ima jouse amusoh kei in. Vaigei ngailou Pathen in ahin kiledoh sah. Tunin lungmong hinkho imang tauvin, anom mong mong tan. Abul a kagentheina ho hi seijou pong kati. Four corner lai a teng ikibol. Ken Pathen thungai a hung hiuvam, galjam Pathen bel hiuvam itile nahipon. Eingailu a hung nahiuvam tile nahiji pon. Thil tampi hi suhna ding neilou vacha leng lele bang chun kho kana mang in. Kinepna ti jong ana um tapon. Hivangin eidalha lou Jesu kanei. Khohelouvin kana lhu jin, kathisan alhom jeh chun. Kalhu lhop ji tan, glucose kikhai jongle. O Jesu jal a nam ngailu jal a genthei thoh e kiti tapon. Ahilou langin eikiledoh pin. An ne louva, an ne thei louva kam ji jongle. Apu gigi val ahitai, alal val ahitai, eikiti pon, ahilou langin eikiledoh pin. Eidou ding pal bangin akisung jingin, asang asang akisung jingin. Hijongle Pathen in achate angailut te alhasoh pon, aumpi in adinpi jingin. Nangho jouse jal a katohkhompi ho jal in, tunin kahinkho kiledoh in Pathen kathangvah. Tunai kei jong gal jou banga kigel kahi ta. Hiche sanga hah jo le boi jo jong um jong um kit taponte tin kagel tai. Hiche hahsatna ho jong avel a toh kit in jong kakigel thei tapon. Pathen in gal jona eipe dingin kakinem tan. Ijakai vantil hin jang intin, vantil gilou hin suchil nante ti chu Pathen koma kana taona. Inam u jong Pathen in hin kiledoh san tin. Nam khat huhdohna dinga ihinna ichan lou le iti hithei ding ham? Mi khat nahuhdohna dinga chun nahinna nachan leuva nangailut lou le iti nahuhdoh ding ham? Tunin inam u damna ding le lungkhat hina ding ngailutna poimo ahi. Ngailutnan thangsetna bol pon. Nang Haokip, kei Kipgen, nang Kuki, kei Thadou ati pon. Ngailutna kiti chun nang kei ati poi. Hallelujah. Ngailutnan kichangvah choi abol poi. Nanam pumpin mitlhi long tai pena nang nanui thei ham? Nachang ding nagel ji hi chula. Nanam pumpi kap ta, thilong khojat kijam ta. Iti dana nang athilou banga nakigel thei ham? Nang ding bou nagel ji hi chula. Ipi dinga nang kivahchoi nahim, nang chu lamkai lentan min ihe hen, nang thilbol thei thei ima jouse kei khun, ipi dinga kichangvahchoi le, nang ding bou nagel ham, gel pou te. Tunin inam u hi adamna dingin kingailu hite. Khat na dingin khat thi cheh go hite. Hichu Pathen in adei. Ipi dinga nachang phatchomna ding nakihol ham? Hiche crore 1, crore 2, crore 5 chu ipi ding nati ham? Chomlou kah bei ding ta chu me. Tua jong a crore, a crore hung kivetsah le, phai langa hung lhailut go jong lunggel nei um e. Hiche ho jouse jong Jesu minin khah ute. Ipi dinga chance hol le leu ham? Akikai thang numei chapang ho chu ichau hilou ham? Akithat ho, akijih taltal ho chu ichau hilou ham? Ipi dinga hitia chu kibol u ham? Lhagao gal isan uva gal jona neina diuva. Hiche gal mite chun gal a eibol u. Kuki ten gal ibol uvam? Kibol lou pi chu me. Gal a eibol teu chu Pakai in eidoupi a. Gal a eibol ten kichimna inei chu. Tuna mihing Pathen cha khat ni ding tin nalunga namansah da ham? Ipi dinga tuna ikah khom thei lou ham? Ipi dinga tuna inui khom? Ipi dinga nachang phatchomna ding nakihol ham? Ipi dinga chuchu lunggel nanei nalai ham? Amangthai ding chu crore crore ho chu imacha ding hilou pi chu me. Lhagao mitlhi sen khom uva, alen ho jong hung uva, aneo ho jong hung diu ahi. Nam ingailut uva, Pathen ingailut u le, eihung talou jongle, ipi ham i umna mun a chun Pathen dong ute kati chu. Tuna kadinmun dih nam, kalunggel dih nam. Ipi dinga adoudal khamthei nei ho chu tosot na, politics khat bol a, hilai lhagao mei kiti nau suhboisah a, lamkai pha Pathen in apeh ho chu suhmang a, kei alen hiding kiti lunggel inei thei u ham kati chu. Pathen abona musoh kei. Akingailu ding le, akilungset ding le, akikhoto ding le, thakhat na pa banga lun dinga hepa ni bon vai kou. Inam pumpi uva Pathen in eilungset uve. Amuda insung khat jong aumpoi. Haosa jong alungset in, namsepa jong alungset in, mipi jong eilungset in, akikhen thei jong umpoi. Haosapa jinu chu mipi hi chu la. Namsepaipa jinu chu mipi nei chu la. Pathen lacha ho ji jong chu mipi nei chu la. Hallelujah. Hoilanga chomam ding imuva imu thei pouve. Ibon uva thakhat ihiuve. Hallelujah. Khatvei in khat imu thei pouve. Nangma chang phatchomna di hol hih in lang, kichang chihsah dan lang. Thangset bol dan lang, engset bol dan lang. Hichea khat le khat kingailu na tiu kingailu te. Hichea chu Pathen in natoh te. Ei le ei kisumang le, ei le ei chunga thilse gel pou hite. Damsot u te, ibon uvin. Namsepai ho jong alen a pat aneo chan. Thal choi him le chong damsot u hen. Tuna genthei tah ul salong puma nam gal adou nau. Hiche nam chu adal doh teng le, nomtah pa banga len lou di le ipi kana ham kati chu. Namsepai hung damsot u hen, kum 100 che dam hen lang. Adal doh gam a chu nomtah in khosa hen lang. Lhagao mang honga pang Pathen lhacha jong damsot hen lang. Pa banga lut i chate lhagao twi long chu mu hen lang. Haosa ho jong Pathen angansena bang damsot hen lang. Na haosatna gam a lhagao pa banga lut ho chu mun lang. Nangin chi twi chu don in lang. Damsot in haosa ho jong. Mipi ho jong damsel utin, Satan doi le kau kichipnan pang pou hitin. Hiti chun damsel in pa bangin lut u te inam u hi. Vannoi ten hin vet le cha chu engse ding. I melmau Satan hin satna di mun anei lou di ta. Ei dou thei tapouvin te. Damsot utin kingailu utin. I hinkho mantam dan kihetpi cheh u hitin. Kingailu cheh u hitin ei ding bouseh gel louvin. Lungkhat in Pathen koma tao jing le hen Pathen in eipeh diu ahi, pa banga eilut diu ahi. Aseisa kapeh ding ahi ve ti. Tunia jong atahsan ho jal a eikhongai u ahi. Atahsan ho jal a khongai ahi. Ibon uva lungkhat ihi teng le Pathen in natoh ding. Naichai tai, hallelujah. Hichun tunin tilkhouna chomcha ngailutna thu toh. I melmau hi, eiho khat le khat ikidou hi melma ahipoi. Van mun hoa lhagao gilou engse Satan hi idou diu. Ibon uva lhagao meithal ikichoi uva ipan soh kei diu. Satan hon insung hi akap uvin, insung, inam sung, ikhosung asuboi uvin. Hiche hi Jesu mina idou diu. Hiche dou jouna diu chu ngailutna pa chu. Ngailutna galvon number one a ikivon uva, ibon uva idou jouna diuvin Pathen in inampiu phatthei boh tante. Ibonchauvin kipa thuseina taona neiu tin taoseina nei kating phatchaina hitante. Hallelujah. Inampiu damna dingin tao hitin.